governo atrae um instituto de reputação mundial maneira TNO, para dar Aruba a oportunidade para gradualmente criar de 3 pilares econômicos riba terreno de conhecimento. TNO, een Nederlandse organisatie voor toegepast natuurwetenschappelijk onderzoek, met ajuda a ampliar a base econômico gradualmente, mas leu que entre outros o sector de refinar petróleo, um sector que para 70 anos a criar raiz em comunidade e com dependência importante para oportunidade de trabalho. TNO ajuda também a trabalho pioneiro para guiar a transição de combustível fóssil de maneira azeta para energia sustentável. A conversão é não tá fácil. A paixão para desenvolvimento sustentável não por eliminar o desenvolvimento petrolero sem mais, mirando quanto assunto mais está relacionado e depender de aqui. Ser mais protagonista possível, mas carga a conversão para pensamento de desenvolvimento sustentável. É de 2 motivos para atrair TNO para ser o chefe necessário de direção de energia alternativa e desenvolvimento sustentável. Met de brandstofprijzen, dat is een dead-end street. Dat is gewoon een doodlopende weg. Daar kunnen we niet volhouden met elkaar. Para TNO, Aruba tem tamanho ideal e te apresenta condições climatológico adequado para aplicar tecnologia de desenvolvimento sustentável, es decir, solo e viento. Den últimos 6 lunas está preparando diferentes projetos e está óbvio que a condição climatológico ideal tem também reto como se tem em conta. Zonnepanelen hier krijgen natuurlijk heel veel licht en daardoor zouden ze extreem veel energie moeten kunnen leveren per dag. Hè. En toch hebben zonnepanelen hier ook een probleem, omdat het hier zo warm is. En want zonnepanelen kunnen niet zo goed tegen warmte. Je moet dus een manier vinden om de zonnepanelen koel genoeg te houden, dat ze zo optimaal mogelijk renderen. En verder, dat weet iedereen die hier woont en werkt, zijn alle metalen voorwerpen, maar ook andere voorwerpen die corroderen heel snel of die lopen achteruit in eigenschappen. En dat betekent dus ook dat de materialen waarvan de zonnepanelen gemaakt zijn, dat die goed tegen dit klimaat moeten kunnen feitelijk. Tanten que no todo tipo de painel solar lo funciona optimalmente na Aruba, TNO ajuda fabricantes de equipo de painel solar, por exemplo, melhorando o produto através de desenvolvimento e investigação. Dat is typisch TNO. Daarom heten wij ook een toegepast instituut. Wij zijn een Applied Research Institute. Dat betekent dat wij toegepaste technologie gebruiken. Dus feitelijk heb je al een product, maar dat product kan bepaalde dingen nog niet. En wij voegen er dan iets aan toe, waardoor dat product ook geschikt is voor die toepassing. En om te vertalen naar deze situatie, een windmolen die in Nederland prima functioneert, die moet je hier net iets anders bouwen, in elkaar zetten, zodat die hier ook goed kan functioneren. Omdat die meer draaiuren heeft, veel meer onder windbelasting werkt en ook veel meer last heeft van de zoutlast in de lucht, dus veel meer corrosieproblemen. En zo kun je nog veel meer technologieën bedenken, want je kunt ook aan biogas denken, dus het produceren van natuurlijk gas vanuit afval, organisch materiaal. Het Instituto de Investigação aqui quer llegar a uma mescla ideal de energia para Aruba. Nos está oferecendo valor agregado sendo isla chiquito, com 2 empresas de energia e nível de governação. A presença de TNO na Aruba, com sua proximidade na continente americano, tem valor para Europa também. En daarnaast denken wij, waarom we hier zijn gaan zitten, dat we daarmee veel gemakkelijker toegang krijgen tot de Cariben en Latijns-Amerika. Want wij denken dat we vanuit Europa technologie deze kant op kunnen brengen, maar mogelijk zijn er ook technologische ontwikkelingen in Zuid- en Noord-Amerika die interessant zijn voor Europa. En die kunnen we dan hier demonstreren op het eiland. En die kunnen we dan exporteren naar Europa of helpen exporteren naar Europa. Dat is een beetje de gedachte. Na dado momento, ora começar a explorar fuentes múltiples de energia alternativo, também é importante para aplicar uma sina chamada Smart Grid. Dat trata aqui de uma situação caminho de uso de fuentes de energia alternativo, maneira painel solar e molina de viento também mais relevante. É hora rede inteligente está necessário, que sei através de uma aplicação de computador por manejar a rede de eletricidade.
Un día primer proyecto que TNO vai desarrollar según deseo de gobierno de una asina llamada Roadmap de Energía. En otra palabra, Kiko de componente energético del país, manera parque de molina y un parque solar. Si na dado momento quer hacer inversión efectiva de energía sostenible, un smart grid por resultar beneficioso, of quizás hasta indispensable. Maar dat betekent wel dat je dus een visie moet ontwikkelen welke componenten je wilt gebruiken in je totale energienetwerk. Als je dat niet goed op elkaar afstemt, dan kan het zijn dat je op een gegeven moment zegt van laten we, nu komt er binnenkort waarschijnlijk een tweede windpark, laten we maar een derde windpark nemen. Maar dan kan het zijn dat een heleboel van die wind, dat je daar niks mee kan doen en dat je die eigenlijk bij wijze van spreken weg moet gooien door met smart grids te werken, dat te combineren met zonnepanelen, met andere vormen van energie, kun je veel effectiever en efficiënter met je investeringen omgaan. Smart grid zelf is natuurlijk een investering, maar uiteindelijk het totaalplaatje zal daardoor goedkoper worden. Gobierno, según su manejo de energía alternativo, quiere llegar a 40% de dependencia riba energía de viento. Primer minister Mike Eijkman saco el lo nota un proceso fácil. Pese importante para crear un apoyo amplio para energía sostenible y una transición suave y gradual para el futuro, para garantizar un desarrollo stabil. El primer mandatario ha visitado un habitante que vive muy cerca del parque de Molina de Viento na Vaderpit. Un visita personal para asegurar que la proximidad del parque de Molina no afecta la calidad de vida de los habitantes de la área. Es aquí lo que la constata na Wegfontein, para que Molina não den fundo. A intenção do Parque Molina está para nós pôr direito à qualidade de vida e ar que nós respirar de nosso país, qualidade de natureza que nós queremos atrás para nos unir no futuro e para fazer projeto assim que justamente tem para melhorar a qualidade de vida de nossa gente, para nós também naturalmente está facioso que um certo momento botar toch uma discussão se aqui está algo de convivência, de qualidade de vida de nossos cidadãos e nós estamos contentes para poder encontrar em área de Vaderpit hope inhabitante com ou outra maneira também vacina cerca de Molina de Viento e cada toch te experiencia de uma forma positiva. For de Promeco 2009, estava evidente que Aruba lo abrirá uma vitrina de nossa região para lo que a produção de energia alternativa. A construção de um parque de 10 molinas de viento na Vaderpit, com capacidade total de 30 MW, a servir para começar a dependência de fuel oil para produzir corrente. Considerando a intensidade e qualidade de viento, a molina não produziu um average de entre 5 para 20 MW. O pensamento do governo está para expandir a capacidade de produção de energia usando viento. Está bom para conhecer de que importância está radicar, para pôr em prática a visão de um parque adicional de molina de viento. Aruba total está usa 100 MW de corrente, que se Vaderpit está produzir de 5 MW, cerca de 5% de totalidade de corrente, sei que nós produzimos de 5% de nossa corrente na Aruba com energia que não suja nosso meio ambiente, não usa nenhum drop de fuel oil, nenhum drop de petróleo, e isso é algo muito grande e tem efeito positivo arriba gasto total de web e tem também efeito que Aruba usa de 5 MW de corrente que não também de fuel oil, mas tem milhas e milhas e milhas de barris de crudo de fuel oil que não mister mais 13 de nosso país e isso é uma contribuição muito grande também na natureza, na humanidade, na qualidade de vida que nós queremos para nós concidadãos. Aunque o resultado final está traduzido em redução de dependência de fuel oil, o combustível que o web usa para produzir água e corrente, tecnicamente tem um reto grande para estender o parque na Vaderpit, com 10 molinas mais. Seguro que sim, que eu vou pôr fisicamente aqui não, pero a situação está que se você tem 5 MW também fora de área aqui e a corrente, o vento cai, você perde 5 MW de corrente de solo vez na web. O web para demonstrar de por manejar isso aí, pero se tem visa 10 mais e o web por perde solo vez 30% de corrente, isso aí também era muito difícil para o web por manejar
e nós lohaya op situação de blackout e outro problema técnico com o subministro de corrente na Aruba. O motivo é investigação agora sim, que se você vai numa área pouco mais no meio de Aruba, ou quase full no oeste de Aruba, você chega na uma diferença, e viento que chega aqui, na Wegfontein, por exemplo, e mesmo o efeito de viento aqui chega de 5 minutos depois, na, por exemplo, Urirama, e se está na web de 5 minutos, com todo o sistema de computador hoje em dia, se saco o viento cai na fase pit, e tem de 5 minutos para lançar o motor para ora o viento cai também na Urirama para por manejar a forma de suministro de corrente que passa arriba viento. Agora aqui, a molina de viento está produzindo aproximadamente de 5 para 18% de demanda total para corrente. Isso é que o web não vai ser absorver aumento total eventual de fuel oil, já que entre de 5 para 18% haverá de produção de eletricidade da via molina de viento independente de azeite. Isso aí demonstra pouco mais a importância de construir de 2 parques de molina de viento. Acho que é importante para final nós podemos chegar a uma decisão que nos turpo viva com ele e que está melhor para Aruba e logicamente tendo em conta o sentimento na vizinha, o nós podemos acomodar na torre de diálogo para nós poder chegar a uma solução que Aruba pode ser esse stapki, é o país com a produção mais alta de molina de viento, é o país mais verde no sentido de meio ambiente e que os cidadãos por mira também que virando mais independente de brandstof clausula, está fazendo país também não unicamente que gasta de corrente vira mais manejável, mas um país que nos pode orgulhoso de sua responsabilidade para que a natureza bonita aqui. We zullen ook moeten werken aan gedragsverandering. De mensen die in die huizen wonen, die moeten, ik zeg altijd, wat ik hier nu nog zie op het eiland, een heleboel mensen koelen de voortuin. Want die hebben de airco aanstaan, dan zetten de voordeur open en gaan gezellig met de buurman staan praten. En ondertussen stroomt de kou het huis uit. Nou, dat soort dingen, dat is een vorm van bewustzijn. Dat moeten we allemaal leren. Hè. Dat heb ik ook moeten leren, of trouwens dat moet ik nog steeds leren, want nu woon ik in een omgeving met een airco. En ook het feit dat een airco ook 2 graden warmer kan staan dan nu. Waarom moet het 18 graden zijn? Het kan ook 20 graden zijn, 21 graden. Hoe kun je slim met water omgaan? Want daar hebben we het nog niet over gehad. Hè? Afvalwater, schoon water, zuiveren op de plek. Spaarkoppen in plaats van die prachtige volle straal. Maar met een spaarkop kun je ook prima douchen. En zo zijn er allerlei manieren om te besparen. Water wat gebruikt is 1 keer kun je prima gebruiken om in je tuin de planten mee water te geven. Dus dat hoef je niet weg te gooien. Na final de dia, TNO por identificar su mesque plana de governo. Al die eilanden zijn ook verschillend. De Arubaan is iets heel anders dan Sint Maartenaal, of een Curaçaoenaar of een Bonaireaan. En al die eilanden hebben iets te bieden. En Aruba heeft zeker iets te bieden voor Nederland en voor TNO. Want uiteindelijk werk ik voor TNO. En TNO heeft deze stap gezet, gelooft daarin en wil dat ook heel graag samen met het land Aruba uitvoeren. En ik heb ook altijd heel duidelijk gezegd, wij zijn een onafhankelijke non-for-profit organisatie en wij willen, in die zin zijn wij ook niet politiek gekleurd. Wij komen hier om het land Aruba verder te helpen en daarnaast willen we onszelf natuurlijk verder helpen. Dat mag duidelijk zijn en we willen dat zoveel mogelijk doen met de Arubanen, met Arubaans bedrijfsleven, met regionaal bedrijfsleven, zodat deze regio met heel veel potentie het alleen nog maar beter krijgt.